Diyos ko, apay abinaybay anak. Imasugak ken ka tapno tulungan nak, ngem awan latta ti panaranay mo. Iti alnaw umawagak ken ka, Diyos ko ngem saan ka o saan la sumungbat. Ken iti rabii ngemawan inanak. Ngem sika ti nasantuan na isaad iti trono nga itanok ti Israel. Datayo amin? Sika ti nangitalkan dagiti ammami tinamnamada. Wen nagtalekdaken ka ket insalakan mo ida. Agdultuloy tayo iti panagdaydayaw tayo, kantaen tayo iti panglukat nga himno, kanyak kad ited mo.
kararag tayo. Managparabor ken managayat nga Diyos mi, amami anay langitan. Agyaman kami o Apo, iti daytoy nga inted mo nga agsapa. Inikkan na kami manen iti salunat. Pigsa, ken gundaway nga mangidaydayaw ken ka. Agyaman kami o Apo, iti napalabas manen nga lawas. Iti panangilasat mo kada kami, iti peggad, sakit. Ket launay nga pagyamanan da ka, iti di agbalbaliw nga ayat mo. Iti kinaman nga asim, iti kinadungum, kinaman nagparabor mo ken nang nangruna, iti kinaimbag mo kadagiti bibiyag mi. Ket itao Apo, dawaten mi iti panangidalan, iti nasantuan ng Espiritum, nga isukuma iti mangibabaet kada kami bayat ti inkam panagdaydayaw. Anat yung kami man nga diso ken kadagiti pagtataingan mi, sika kumaapo ti makikaadda kada kami. Ketlo katam kadi o Apo, dagitoy puso ken panunot mi nga agdengeg, kadagiti napateg nga sasaum. Kastami to Apo, bendisyonam, iti mensaherom nga mangipaay kadagiti sasaum, kastamet kada kami nga agdengeg. Pakawanin na kamo Apo, kadagiti aduunay nga bidot mi, kadagiti nagkurkurangan mi, nagbasbasulan mi iti padami a tao, kang runaan na iti sangwanam. Dagitoy dagiti dawat, kararag ken pagyaman mi, babaen ken Apo mi nga Hesukristo, nga isu iti nang isuru, ti kararag nga kunami. Amami nga daka sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo, umay kuma ti pagariam, maramid kuma ti pagayatam, no kasano sa dilangit, kastamot ito'y daga. Ited mo kada kami ta, titaroon mi ti inaldaw, ket pakawanin na kami kadagiti basbasol mi, akasmet pamakawan mi kadagiti nakabasul kada kami. Ket di na kami yeg iti panakasulisog, no di ket ilisin na kami ti dakes. Takukuam ti pagariam, ti panakabalin, ken ti gloria nga agnanayon. Amen. Lagipen tayo iti bagbaga ti nasantuan a balikas akastoy ti nailanad. Nagbasol amin na tattao ket agkurang da iti kinadayag ti Diyos. Ngem gapu iti parabor a siyaayat nga inted ti Diyos, napalinteg ti amin na tattao iti sangwanan na babaen ken ni Kristo Jesus amang waya-waya kadakwada. Aramaten tayo nga rod daytoy akanito iti naulimek a panagkonfesar. Agtugaw tayo kakabsat, kitno siya sino man ti adda kabailan na. Nga mabaling agparintumeng iti sangwanan ni Apo babaen kadagiti adda apagparintumengan kadagiti tugtugawyo. Ket mabalin na itagparintumeng kabayatan. Itin tayo panakangkangeg itinalinaay nga tukar daytoy nga organista tayo. Iyebkas tayo ken Apo, nagitam amin apagkurkurangan tayo. Pagkararag tayo. Bendito kinasantuan na Diyos. Sika Diyos ni Ama Abraham, Isaac ken Jacob. Dumatag kami ken ka. Tinanay nga dungom ken parabor mo Diyos, nalata ka namatmatan mi iti inaldaw apan nagbiag mi.
Pudno asaan kami may kariga po kadagiti basbasol mi. Isungad da kami manen ita iti sangwanam. Ngagpakpakaasi ano madawat iti pamakawan mo. Pakawanen na kami kadi Apo. Ken dalusam iti kinarugit mi tapnon mayan nurot kami iti pagayatam. Suruan na kami magna iti lintag mo. Iti panagayat ken kadagiti padami nang nangruna iti glaciam. Dawaten mi asinanama dagitoy tinagan, tinapagagungar, amang isalakan. Amen. Naimbag kinaragsak ng agsapat tayo amin kakabsat. Iti si Bubukela Pamilya, iti Central United Methodist Church. Iti si Lulukat, Arwangan, iti Iglesia tayo, pasangbayan da kayo manen. Pasangbayan da kayo, iti naragsak, narambak, ngayon kay panagsubli, iti kasto yung tayo panagsasango. Tamay kadwa nga Domingo manipo di lockdown kakabsat, kitinyeg, when no in pakdaren iti ni IITF, nga mabalinen iti 20% capacity, iti umay makigimong, datang masapul ka no iti fully vaccinated nga sumrek. Isu nga namnamain mi dagitoy nga protocol tapno iti kasta maalwadan iti salun at tayo maalwadan ti salun at ti tunggal maysa. Ngem no mampay kasta at kami manen kakabsat nga mangkabkablao kada kayo iti narambak ken naragsak ngagsapat tayo amin kastamot kadagiti kakabsat nga awan ti gundaway da nga umay kada tayo iti daytoy ngagsapa. Ngem sinanama kami nga da kayo kadagiti pagtataingan nyo. Makipagmaymaysa iti kastoy ngayon tayo panagdaydayaw. Adtoy kami kakabsat amang kabkablao kada kayo. Naimbag abigat, naimbag nga rabii kadagiti adda sa baling nga nasyon. Naimbag nga balem. Wenno naimbag, wenno naragsak nga oras tayo amin. Ket no kasano tayo ngayon tayo pasangbayan iti tunggal maysa adda maysa ditoy nga kabsat tayo nga nabayag kanon nga saanen nga naka-imay. 80s kanupay. Isu nga datoy ni kabsat nga Bong Bernabe. Bong agtakder ka man kabsat. Palakpakan tayo. Ayan. Oh. 80s pa kano. Naragsak kami nga mangpasangbay ken kakabsat. Ket sapay ko ma. Ti kabayatan nga daka dito ket umay kalata. Makipagmaymaysa iti daytoy nga intayo panagigihimo. Ken kastamot intayo pagyamanan iti tunggal maysa nang nangruna dagitoy kakabsat nga nagkwarantinda adda susut iti bibiyag da nga napadasan da dagiti Carolino family kakabsat adda datoy naragsak nga panagsangbay kakabsat. Dagitoy Tolentino ngamuyo met nagkwarantin dagitoy. Ngem agyaman tayo ta adda ditoy
nga kadwa tayo manen. Ngem dat sanggasat kakabsat nga awan kada tayo ni kabsat Ria tamadama pa iti quarantine damat ni dagiti ni Raquel family kakabsat nagpositibo damat iso nga awang kada tayo iso day tanto kakabsat iti dawdawat ko kadagiti biyangyo ket ikarkararagan tayo isuda. Ket sapay kuma taumat adu tayon tupay, tadaytoy nga intayo panang ibandilyo, nga mabalenen itin tayo panagsasango, at least 20% church capacity. Ket intun umay nga Domingo ket umat adu tayon to. Ket kasta lang arod kakabsat, iti intayo panang pasangbay, titunggal maysa. Ket no kasano da kayo nga kablaawan, iti naragsak na imbag, nga aldawen og sapa kastamet intayo kablaawan nam amin dagiti ni sumangbay iti aldaw iti panagkasangay da ken aldaw iti kalaysada ket saan kun nga basain maysa-maysa ngem rayan pakiplas mo man kita kakabsat dagiti agkasangay iti daytoy nga Domingo. Ket no maysa kayo kadakwada wenno dagiti pampamilyayo kadagiti adadta iti sibubukel ken si ayat nga pamilya iti sentral nang nangrona iti daytoy nga gimong ti Ilocano. Siraragsak kami amang kablaaw kada kayo kakabsat. Iti narambak ken naragsak apan nagkasangayo. Ken kastamet iti naisingsingayan nga aldaw iti kalaysayo. Ket no kasano kami kakabsat nga mangkabkablaw kada kayo ket isarsarunumi dagiti kidkidaw ken kadagiti karkararagmi. Nga ni Apo Dios kumay isu iti mangbadang ken isu ti maadda kada kayo tapno ni parikna namanen. Iti kaaddana kabayatan iti engkay panang daldalyasat. Iti baro nga tawen nga isut impaay na kada kayo. Ti Dios iti mangbendisyon ketlak amen nyo iti parabor na. Happy birthday and happy wedding anniversary po. Kayat ko lang mat kakabsat nga ipakaamo kada kayo nga idikal man ket napanmin intulod iti ayuda iti outreach tayo. Nga daytoy iti pangipangpanguluan ni kabsat nga Marilo Flores ken daytoy nga adipenyo nga aking igem iti outreach tayo. Napami intulod iti ayuda ijay Rosario iti mission tayo iti Kalman. Kaduami ti pamilya o agasawa nga Ami Gabriel ket naayatan da launa ita nakaadado dagiti ubeng. Nakadado dagiti kabataan, nakadado dagiti nataingan. Ket gapo iti daytoy kakabsat, ket daytoy nga plano, ket mabalinton nga i-organize as a local church daytoy Rosario by February 2022. Inton umay nga tawen. Isu nga iti kabadang daytoy nga mission ket daytoy nga outreach. 50 nga pamilya kakabsat. Ket pagyamanan tayo laun-unay iti tunggal maysa kada kayo nga daan ayat na kakabsat. Numan deta kas mandeta wenno in kind kas kumamanen adaman simmang peten nga maysa nga drum maysa nga karton nga noodles nga gapo kadagiti kakabsat nga Carolino. Kit dagita ti pagtitipunin tayon to malaksid iti iyawat ti church nga sangkabasit nga kas. Isu ti igatang tayo pagtitipunin tayo maamin dagitoy isunto man ti ibunong tayo. Iti daytoy Oktubre malabit kakabsat nga mangipatulod tayo manen sakbay nga malpas daytoy nga bulan. Isu nga intay to man aggatangen agripak tayon to manen ket may santo manen nga barangay ti Rosario Mission tayo.
iti maayatan ken maparaburan. Isu nga si kayo kadakabsat at kami, nga umawawag no addan tumanen kabailan nyo, uray sang kabasit makabadang. Ngem pudpudno launay nga iti Dios ket saan nga maturog, iti ayat na ket agtultuloy. Isu nga pagyamanan tayo, dagiti kakabsat nga may patpatulod, ammo ni Apo Dios no sino kayo. Saan kon nga ibagbaga iti nagnagan yon kakabsat, taado kayo. Ngem iti parabor ni Apo iso dayta ti kararagmi. Nga si kayo ket agbalin nga aripit iti ayat parabor ken bendisyon ni Apo kadagiti agkasapulan. Agiyaman kami kada kayo. Itultuloyo dayta nga aramid. Tamo tayo launay nga addanto pagbanbanagan dagitoy nga banbanag itinagan ni Apo tayo Jesucristo. Wen kakabsat iti daytoy nga Oktobre ket intayo rambakan ti kunkuna tayo nga Leyte month. Isu nga inton umay nga Domingo ket pangunahan dagiti ni kalalakihan UMM Sunday 17. Isu nga katungtungtung ko palaeng iti maysa nga UMM tayo nga isunto ti agsarita kada tayo ket sapay ko matapat gana. Ken inton umay nga 24 isunto dayta ti panang rambak tayo iti Leyte Sunday. Ket may santo manen nga layko tayo isunto ti agsarita kada tayo. Ket daytoy kakabsat iti kapuna nga itatapay lang kay pagpakaammo kada kayo nga daytoy adipen nyo iti dua nga Domingo ket saan nga agsarita iti sangwanan nyo. No diket dua nga layko iso iti agsaritan to. Ket iti daytoy nga agsapa kakabsat ken tayo matrambakan nga rod iti Domingo dagiti ubeng. Isu nga adda makita tayo, adda mabuya tayo akas video clip nga daytoy tin sagana met iti diakonesa tayo. Ken madamdama kabayatan tin tayo panangitinag kadagiti sagsagot opering tayo ken apagkapullo tayo addan tumanin manggigan tayo nga naisingsingayan akanta dagiti ubeng. Dagitoy kakabsat ket daytoy gayam ti maudi kayat ko nga ipakaammo kada kayo nga no adda kabaylan nyo nga mangi patulod dagiti ni ladladawan, dagiti imununan nga ayaten tayo iti bibiyag tayo. Our loved ones who was then departed. Nga isunto iti panang celebrar tayo iti All Saints Day, All Souls Day. That is the first Sunday of November. Isu kabayatan iti intayo panangiplas iti dagita picture wenno panangibagbagatinnagan na addan to insagana nga sabsabong tapno intayo laglag pa dagitoy nga ayaten tayo. Intayon to mangyayalay iti sabsabong kabayatan iti panangiplas to dagiti ladladawan da. Isu nga nadanto kabaylan nyo ket addanto pay makita yung ladladawan dagitoy nga ay ayaten tayo iti panagbibiyag ket ipatulod yu laeng kada kami. Iti central wenno ni pastor wenno iti diakonesa tayo wenno siya sinuman iti Central United Methodist Church Group. Yan. Dagita ti kahit kulaeng nga pakaammo kada kayo ket agtultuloy tayo babaen iti panakabuya tayo kakabsat iti naisingsingayan nga video clip kadagiti ubeng. Okay, kapatid na Noel, para sa mga mga bata. Dear Lord Jesus, we are excited to learn more about you, to read the Bible and hear stories. Thank you for our church and teachers online that we can worship you together. Thank you that we can create and make things that reminds us of you. Amen.
Hello, Wendy! Hello, kids! Hello, Teacher Rona. Hello, kids. How are you, children? Alam mo ba, Wendy, bakit tayo nandito ngayon? Bakit po, teacher? Dahil ngayon ay Children's Sunday at tayo ay magkakaroon ng Children's Hour. Wow, Teacher Rona. May story na naman tayo ngayong Sunday. Excited na po akong makinig ng story. Kayo ba, children? Excited na rin ba kayo makapakinig at makanood ng story tulad ni Wendy? At kung excited na kayo, come on, children, let's listen and watch our story. Respect your elders, Royce Bedoys. We are going to the zoo. We are going to the zoo. You guys are going on a vacation? Have fun. We will, Mr. Wisely. Hi, Royce Bedoys. You must be excited to go to the zoo. Oh, hey, gotta go. Bye. That was rude, Royce Bedoys. You greeted Mr. Wisely with hey instead of his name. What's wrong with calling him hey? It's wrong because he's old. I have to call him differently because he's old? That doesn't make sense. Should I call you Mr. Lois because you're little? Mr. Lois, Mr. Lois. Hey, you only call old people Mr. and I'm not old. Mommy! We're at the zoo. Woohoo! This shuttle will take us to the entrance. Yay! We get to ride the shuttle. It's so crowded in here. Luckily, I got the last seat. You can have my seat, sir. Wow, thank you. My feet are so tired. Mr. Lois, did he get the seat just because he was old? Yes, and stop calling me Mr. Lois. We're here. Where should we go first? The aquarium! The aquarium! Allow me to open the door for you, ma'am. You can go first. Oh, thank you. Aw, that was so sweet of the girl to open the door for the elderly. Look at this funny-looking fish! Ha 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 ha! This one is called Bubble Eye Goldfish. Rush my toys! Come look at this one! Cool! It's a baby shark! Baby shark! Do-do-do-do-do! 2 hours later. Okay, boys, let's check out the gift shop before we go to lunch. Look, boys! Hi, I'm Mr. Hippopotamus. You must be Mr. Lois. Hi, sir. Do you need help getting something from the top shelf? Yes, I do. Thank you. Mr. Hippopotamus, why are old people treated so well? I don't know. Okay, are we done looking around? Let's go to lunch. I'll have the chicken tikka masala. And I'll have the samosa. Thank you for dining with us. A senior discount was applied to your bill. Thank you, young man. What's a senior discount? A senior discount means the elderly don't have to pay full price, so they get a cheaper meal. They get to pay less money than us because they're old? Why are old people treated so well? Well, they've been in this world longer and know a lot about life. They've been a child like you, parents like me, and grandparents like your grandfather and grandmother. They've also worked more years than your mommy and me, and some of them are not as strong anymore, so they might need help. Anyway, let's go home after this. Okay. We're home. Hi, boys. Did you guys have fun at the zoo? Royce Bedoys, make a smart choice. Hi, Mr. Wisely. We had a lot of fun. Sorry for being disrespectful earlier by calling you hey. Don't worry about it, Royce Bedoys. I used to be a kid like you, so I understand. You'll learn as you grow. You must have learned a lot then, since you're so much older than me. By the way, can I bring your groceries home for you? Maybe you can share stories of your childhood with me. That would be nice, Royce Bedoys. Let's see, where should I start about my childhood? Oh, that's wonderful, Royce Bedoys. You're being respectful to your elders. Teacher Rona, ang ganda ng story natin ngayon. Ang dami ko pong natutunan na naman. Sige nga, Wendy. Ano ang natutunan mo sa story natin? Dapat po maging mabait at magalang tayo
tayo sa mga nakakatanda, tulad ng mga senior citizens, parents, grandparents, teachers, at marami pa po. Very good, Wendy. Nakinig ka nga talaga tulad ng ibang bata. Ngayon naman, ang ating verse sa linggong ito ay matatagpuan sa Leviticus chapter 19, verse 32. Pakibasa nga, Wendy. Leviticus chapter 19, verse 32. Stand up in the presence of the elderly and show respect for the aged. Dear God, I am the Lord. See you, children, next Sunday sa ating junior worship. Goodbye! Palakpakan tayo. Wat kapsat nato insagana da ito nalaeng nga diakonesa tayo. Alang araw tultuloy tayo. Adda tayon kakabsat, iti panawen iti panakaibasa, kadag iti paset, iti nasantuan asurat. Ket iti epistola maibasa, ket masarakan, iti surat ni San Pablo, para kadag iti Hebreo, iti maikaupat a kapitulo, versikulo 10 ket 2, agingga iti 10 ket 6, ket kastoy ti kunana. Si bibiyag ken nasamay ti sao ti Dios. Natadtadem ngem ti uray anya akampilan nga agsumbangir ti tadem na. Kabailan na asalputen ti pagsabatan ti kararwa ken ti espirito ti nagsusuupan ti tulang ken pata. Ukumen na dagiti tarigagay ken pampanunot ti tao. Awan ti naparswa a mailinged iti Dios. Si papanayag amin iti imatang na ket masapul nga ilawlawag tayo ti Dios ti amin nga inaramid tayo. Sa limetmetan tayo nga rod as iti tibker ti pamati tayo. Taadaan tayo ti naindaklan akangatuan apadi alimmasat kadagiti langit ken simrek iti ayan ti Dios ni Jesus nga anak ti Dios. Maawatan ti kangatuan apadi nga agserserbi kada tayo ti kinakapoy tayo. Kas kada tayo napadas iti amin akita ti sulisog, ngem saan ang nagbasol. Di tayo kumangarod bumdeng nga umasideg ti trono ti Diyos, apagtaudan ti parabor. Sadyay, magunud tayo ti panangaasi ti Diyos, ket masarakan tayo ti parabor at tumulong to kada tayo, iti tiyempo akasapulan tayo. Agtader tayo kakabsat. Iti manakaiba sa iti Ebanghelyo ni Apo tayong Jesucristo. Babaan iti panangisurat ni San Marcos, iti kapitulo 10. Manipod, iti versikulo 10 ket 7, agenggana iti 30 ket maysa, akastoy iti mabasa tayo. Agrobrumbot ni Jesus sa pumanaw sa diyay, idi adamay sa lalaki, nagtaray na pankenkwana. Nagparintumeng iti sangwanan na, ket sinaludsod na. Naimbaga maestro, anya ti aramida, tapno magunod ko, iti biyag na nayon. Kinuna ni Jesus, apayawagan na ka na imbag, awan ti na imbag no dilang ti Diyos. Amum dagiti bilbilen, di ka mamamapatay, di ka makikamalala, di ka agtakaw, di ka agsaksi ti ulbod, di ka agswitik, agraem ka kadagiti naganakken ka. Maestro, insungbat ti tao manipod kinaubing ko, tinungpal ko amin dagitoy abilbilin. Minatmata ni Jesus asiayat ket kinunanaken kuana at damay sa apagkurangam. Inkailako ti amin na sanikwam sa muited iti paglakwam kadagiti napanglaw ket addanto kinabaknang mo sa dilangit. Kalpasan na, umay ka sumurot kanyak. Idinangeg daytoy limiday iti rupa na ti lalaki ket sila lading at apimanaw agsipod tanabak ng unay. Inwara
As ni Jesus, iti panagkita na sa nakinuna kadagiti adda-adalan na. Nagrigat ket di na sumrek dagiti nabaknang iti pagarian iti Dios. Nasdaw dagiti adalan gapu kadagitoy sa una, ngemintuloy ni Jesus, tinagkuna, anak ko, anya na nagrigat a sumrek iti pagarian ti Dios. Nalaklaka, iti lulusot, iti kamelyo, iti abot, iti dagom, ngem, iti siserek, iti baknang, iti pagarian, iti Diyos. At adamanen na sitdaw, dagiti adalan, ket nagsisinaludsod da, siya sinungaroden, iti may salakan. Minatmata ni Jesus ida sa nakinuna, saan na maaramid ti tao na ito'y, ngem kabaylan ti Dios. Takabaylan nga aramidan iti Dios dagiti amin na banbanag. At tuy kinuna ni Pedro, binaybayan mi amin ken simurot kami ken ka. Kinuna ni Jesus kadakwa da pudno dayta, ket imbagak kada kayo. Siya sinuman amang panaw ti balay na wenno kakabsat na wenno naganak wenno anak wenno dagdaga nagapu kanyak ken iti naimbagadamag at adunto ti awaten na ditoy abiyag. Awaten nanto a nasursurok paingam ginasgasot abalbalay kakabsat naganak anak ken dagdagagraman panakaidadanes. Ket iti mapasungad a panawen awaten ng tutibiyag ngagnanayon. Ngem, adu dagiti umununa, ita, ang maududin to. Ket adu dagiti maududi, ita, ngem umununa danto. Dagito iti sasao ni Apo Dios, kadagiti anak ni Apo Dios. Amen. Diyos ti silaw ko, kendalan na pagnaak. Sa Diyos ti silaw ko, kendalan na pagnaak. Ket ita nga kanito, manggigan tayo nga rod ti mensahe kada tayo ni Apo, babaen iti kanta, nga ipaay kada tayo, babaen ken ni kabsat tayo nga Mark Aldwin Kedeng.
what I do, I will rest assured in your embrace and find my strength in you. Whether I'm walking in the light or whether I'm stumbling through the night, you are a God whose promise endures. No one deserves your love is sure. When I am tempted to pursue plans that may lead me far away from you, gently you call, my child, come home. I will never let go of one of my own, and I'm safe within your arms, Lord. I'll become a child again. I'll come back to the source of love, where healing can begin. Though the world would say I must be strong and prove my worth, but what I do, I will rest assured in your embrace and find my strength in you. And find my strength in you. Wow. Agyaman kami kabsat, iti dayta nga saniwang iti kanta. Nga pudno launay nga nakaka-inspira. Maayatan da ito'y pusok launay kabsat. Iso nga iti daytoy nga kanito kat no kasano tayo nga inindingan launay daytoy nga saniwang iti kanta. Kat isagana tayo nga rodmat, dagiti puspuso kat laplapayag tayo. Hintayo matindingan nga nalaeng. Dagito'y sasaon ni Apo nga isut. Ipaay na kada tayo, kararag tayo. Umasidig kami iti sangwanam nga daan iti panagrukbab. Namnama nga lukatan iti nasantuan nga Espiritu o Diyos iti bibiyag mi. Tadagitoy nga sasaom isunto ti salamatmatan mi. Amang ipaay iti kired kabayatan iting kami panagdaldalyasat ken makirangranget iti anyaman nga susuot iti biyag iti daytoy alubong. Wena po italikmiken ka amin dagitoy tinagan ni Jesus. Amen. Anya ti sapsapulam. Dayta ti kayat ko nga maindingan tayo ti daytoy ngagsapa. Tanuin tay pagtitipunen kakabsat dagiti ni panangilanga. Iti nagsurat iti ebanghelyo ng nangrona iti talo nga ebanghelyo ni Mateo, Marcos, ken Lucas. Iti panangilanga iti daytoy nga tao nga isu iti intaimbasa itatay wenno nangigan tayo. Ket malabit nga kastoy iti makuna tayo. Iti baro a nabaknang.
Ti baro a nabaknang. Baro pa'y isuna, taong pasawa na. Ngem gaputa baro, kets nakabakbak nang pa'y. Iso nga iti baro o ti baro a nabaknang. Wen kakabsat malabit, nga adumat kada tayo iti adda sa bali apan nangipapan. Takun kunapay iti inbasa tayo itay ken kadagiti sabal nang isurat. Iti daytoy nga tao ket maysa a panguluan iti Hudyo. Baro na baknang iti sabali nang isurat pangulo dagiti Hudyo. Ken iti sabali nga banger ket kinunana a nagtaray a nagparintumeng iti sangwanan ni Apo tayo. Ti kayat na nga sa uwan na aligsat pay, nasaranta pay. Nasaranta, na aligsat. Isu nga ado, dagiti panangipapantayo, iti daytoy nga tao saan laing nga baro ang nabaknang no dekat may nga pangulo. May nga energetic na aligsat. Nga po iti daytoy kakabsat, nalatak launay, daytoy nga tao nalatak itinagan na iti pagilyan wenno iti umili. Nga po iti kastoy nga kasasad daytoy nga tao adda kadipay kasapulan na. Daytati saludsod. Nalatak itinagan na iti pagilyan, nabak ng launay isuna. Anya pa'y panguluan isuna. Anya pa'y naaligsat na saranta. O adapay kasapulan na. Adapay. Wen kakabsat adapay kasapulan na. Isuda ito itiga po na nga imasidel ka na po Jesus ta adapay kayat na ang magunudan iti biyag na. Ket no intayo am amirisan kakabsat daytoyan iti kangrunaan iti kinapatag kadagiti amin nga adda kenkwana daytoy kayat na nga magunudan biyag nga agnanayon. Ti kayat na ang magunudan biyag nga agnanayon. Uray si tayo met kakabsat daytoy met itikal kalikaguman tayo ang magunudan saan kadi? Dayta nga biyag nga agnanayon. Tanom amirisin tayo ti biyag daytoy abaro ang nabaknang kakabsat. Kaslan awan duwa-duwanan alak amin nan iti biyag nga agnanayon akal kalikaguman iti amin at tao takas kinuna itintayo binasa tinungpal na amanen. Tinungpal na aminen manipod pay iti kinaubing na dagiti bilbilen akas itinanggigan tayo itatay. Tinungpal na amen manipod iti kinaubing na akas kinunana dagiti bilbilen di ka mamapatay, di ka makikamalala, di ka agtakaw, di ka agparbo, wenno agsaksi iti ulbod, di ka agswitik, agraem ka kadagiti naganakken ka. Iti kinapudno na kakabsat. Nas daw launay ni Apo Jesus iti kastoy apan nagbibiyag daytoy nga tao. Tatinungpal na amin dagiti bilbilen manipod kinaubing na. Awanen ti pakapilawan na kakabsat. Agbibiyag as itutulnog kadagiti bilbilen nga isumet iti pakait matangan iti biyag arumbeng. Nasingpet awan pakapilawan daytoy iti mayat kumakakabsat
Nga arabi din tayo nga presidente. Dagiti awang pakapilawan na. Oh. Ngarod ta politiko, kakabsat. Kada may isa nga nakita kiyan ti Facebook ti Ilocano. Dagiti Ilocano na. Una na, da makita yun dyan. At da kano, nakras nga aeroplano. Nakras yan ti kwa, yan ti taltalon. Nakita natin manalon itata. Kit itigayam nagyan dayta nga aeroplano nga nakras ket puro nga politician. Itatan may dagiti investigador. Tayti inaramid daytoy nga manalon ingkali na amin dagitoy nga nagyan dati aeroplano nga nakras. Apay ayan na natay kung dagiti investigador salsaludsudin na dati manalon. Apay dagiti tattao na pananan, apay awan damat. Ingkalik amin idan apo, kunan natin manalon. Apay nga ingkalim amin, natay da kadi amin. Kit saan, dapay kunkuna, ilasat na, tas isibiyagak pay. Kuna kano, dagiti politician nga dapay nabiyag. Ingkalik lataa, kunan na. Kaya apay nga ingkaling ngay, politician nga rod, amoy iti si politician, kinaulbud am aming nga ibagbagana. Katawa kayo, di yun sa amin, nagit yan. Daytoy kumati, mayat, kakabsat. Akastoy apa nagbibiyag iso tagbalin, aramiyo, nagpangula da tayo, dagitay awan kapilawan na. Oh. Daytoy nga tao. Ngem no mampay kasta kakabsat. Agbibiyag as itutulnog daytoy nga tao kadagiti belbelan nga isut isumat iti pakaimatangan iti biyag nga rumbeng iti daytoy alubong. Ngem gapoy suna mismo iti immasideg kanapo tayo nga Jesucristo tapnon sa ludsuden na. Iti kastoy asaludsod. Maestro, anya ti aramedek tapnun magunuda iti biyag ngagnanayon. Wow. Iti kayat na nga sa uwan kakabsat, mariknana iti bagbagina asaan nga umdas. Iti panangisurot wenno panang tungpal kadagiti bilbilen tapnun maaddaan. Wenno maaddaan magunudan na iti kalkalikaguman na abiyag ngagnanayon. Saan nga umanay, saan nga umdas, iti panangtungpal kadagiti bilbilen. Tadayta ti kayat ko kakabsat, nga may mula kadagiti kaunungan tayo. Saan nga umdas, saan nga umanay, iti panangtungpal kadagiti bilbilen tapnun maaddaan wenno magunudam ti biyag ngagnanayon. Adda so magmamano na kahit kulaeng kakabsat nga makita tayo iti daytoy nga istorya. Muna, adda sa ludsod. Iti maysa pamuspusan tapnon maamuan iti maysa nga banag, asaan mo pa'y ngam amo. Ket isu iti panagsaludsod. Diba? Pudno dayta. Sang kung nga amo, isu magsaludsudak eh. Kas pangarigan, numatiktikaw ka, mayaw awan ka. Matiktikaw kakabsat, dagita mayaw awan. Natikawak, iso nga imbes nga agpakanigita kit, nagpakanawanak kit din. Natikawak gamen. Yan. Numatiktikaw ka, agsaludsod ka. Talibre mo't kakabsat, iti agsaludsod. Malaksid. Iti maysa anay paskil, anakita ki di Divisoria. Amoy ta Divisoria kakapsat adu ti banbanag nga makitam dita. Akastoy ti nakay paskil.
Sa ludsod, 5 piso. Turo, kunana, 10 piso. Ngem, nukuyugin ka, 20 pesos. Dahil tati nakapaskil. Iso nga di kayo mapanta divisory, nagsaludsod kayo at nabayad na. Ngem, iti kinapudno na kakabsat. Iti panagsaludsod. Ket awan, bayad na. Ti tao nga isot kalkalikaguman wenno dakdakematen tayo kakabsat. Napintas launay. Iti saludsod na, Maestro, anya ti aramidak tapnon magunudak iti biyag ngagnanayon. Nakapinpintas sa saludsod na ito ay kakabsat, awan kaasping na, no maipanggap laeng iti daytoy abiyag. Agbibiyag ka, ngem di maamoy, ito nabigatawan ka, ngem no addan tubiyag mong agnanayon, uray anya ti kasasaad mo, day tangarod kit agnanayon. Isu nga awan kaasping na, no maipanggap laeng iti daytoy abiyag. Agasim, biyag ng agnanayon. Ta iti kang runan, iti tao ket iti biyag na. Day tati kinapudno. Iti kang runaan, iti tao ket awan sa bali no diket iti biyag. Ken iti kang runan, iti biyag ti tao ket iti pannakaisalakan na. Uray ka sa nung kinabaknang mo. May ibus mo amin kinabaknang mo, may salakan laing ti biyag mo. Taday ta, iti kayat tayo nga magunudan at dabiyag ngagnanayon. Ta iti pannakaisalakan isot gapo tapnon magunudan ti biyag ngagnanayon. Nga isot kalkalikaguman tayo amin nang nangruna daytoy abaro anabaknang. Uri si kakin siya. Kalkalikaguman tayo dayta. Biyag nga agnanayon. Adda na pintas asaludsod dayta. May kadua. Gaputa adda na pintas asaludsod at damit nagsaludsudan arumbeng. Take note. Itinapintas asaludsod kakabsat. Masapol nga saludsudem yan ti tao arumbeng nga pagsaludsudam. Hamo nga mabalin kasano kadi iti ragsak iti adda asawa na no saludsudim di ubeng. Han nga rumbeng. Iti saludsudem yan ti rumbeng nga pagsaludsudan. Saan amin na saludsud kakabsat ket mabalin mo a pagsaludsudan. No di ket yalaing rumbeng. At darumbeng nakaisaadan na. Tano kayat tayo nga mayanutop asungbat iti napintas asaludsod. Masapul nga iti rumbeng at tao apagsaludsudan. Kapungaron, tamay panggap iti biyag agnanayon daytoy nga saludsod. Mayanutop laeng kakabsat nga iti pagsaludsudan ket awan sa bali ni Apo tayo nga Jesucristo. Ni Apo Jesus iti rumbeng ken mayanutop a pagsaludsudan iti kastoy nga banag nang nangruna iti biyag ngagnanayon. May katalo. Gaputa adda na pintas asaludsod, iti mayanutop a panagsaludsudan, adda na pintas nga rod, nga sungbat. No madi day ta ni saludsod mo kakabsat, no iti saludsod mo kasla yan ni saludsod nga kasla mangirurumen. Inamnamaem, nga iti sungbat ken kakit makirurumen mo. Ngem no iti saludsod ka na pintas kakabsat, tay tinagsaludsudam ket iti rumbeng adda sungbat an napintas nga isot mangigam.
Amo daytoy a tao nga iti kakabsat, panagnay-ngayangay na madaan iti biyag nga agnanayon, kat iti Diyos laeng iti nakaisaadan na wenno makabael, wenno adda pan nakabalin na ang makaipaay daytoy nga banag babaen ken Apo tayo nga Jesu-Kristo. Isut gapuna nga isu inasetgan na apagsaludsudan iti napintas laun-unay asaludsod maipanggap iti biyag nga agnanayon. Gapo iti dayta kakabsat. Gapo iti nananay napintas launay asaludsod nakaawat iti napintas met asungbat. Adda maysa a banag. Akang runaan, ken dayta nga kang runaan, isuot pagkurangam, kunan ni Apo tayong Jesu-Kristo. Ingka ilako, iti amin na sandikwam. Samo iten, iti panaglakwam, kadagiti na panglaw. Ket addanto, ti kinabaknang mo sa dilangit, kalpasan na, umay ka, ket suruten na. Nagpintas iti saludsod, napinpintas tumanan, kakabsat, iti sungbat. Hangko nga elaborate ng launa yan, kakabsat, ti kayat kulaeng, iti maudi, addaan panagkitakit. Naku, nagpintas ti saludsod mo, iti nagsaludsodam, iso ti rumbeng ken may tutop. Sinong batan na ka tinapintas? Asungbat. Anya tinaramid na? Maikaniwas itinamnamaen na asungbat. Nagkitakit. Amo yung kakabsat na ito, itibanbanag, nga iso nga ipagpakaam mo kada tayo ni Apo tayo nga Jesu-Kristo, iso nga naisawang na nagregat lakad din aya. Makastrek, iti pagarian, iti Diyos dagiti nababak nang nasaysaya at pay wenno nalakapay, makastrek ti kamelyo ti abot iti dagom, ngem iti nabak nang asumrek iti pagarian iti Diyos. Ti kayat na lang sa uwan kakabsat, no sika, wenno siyak, wenno si tayo. At da parabor ni Apo kas kinunana, ibingay mo kadagiti na panglaw, dagiti awan gaway, no anya man tadaken ka. Tamaaddaan ka, iti kinabaknang sa dilangit. Bumadang ka. Ibingay mo nang nangrona, iti kasapulan, iti padam, kasapulan iti iglesia. Tas siya sinuman, iti mangipaay, mangiyawat, uray may salaing nga baso, kuna nangarod ni Apo tayo Jesu-Kristo. Kadagiti babasit nga adipen ko, umawat to, kuna na, ti makasangaribos, makasangagasot, nga kinabaknang saan ton nga agkurang. Kakabsat daytoy, iti karin ni Apo, saan da kanto nga pagkurangin, saan da tayo nga pagkurangin, iparukpok ni Apo iti bendisyon na, nood na niyan tapusom, ng mangibingay, iti kinasayaat, iti pagrebingan. Itinagan, ti Diyos Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Agyaman kami, Pastor, ti panakangigmi iti nabagas ken impapuswan nga mensahe ni Apo para kadatayo amin. Ket itanga kanito, adatayon iti panawen iti panagyaman ken awis iti panagdisipulo. Idaton tayo dagiti apagkapullo, karkari, sagsagot ken datdaton a pagyaman, bayat nga intayo maimatangan iti na isang singayan nga kanta nga ipaay kadatayo dagiti ubing. Aramaten tayo iti online banking, babaan iti bank account, iti Central United Methodist Church na iparang kadagiti screen tayo.
Ket no awan ti kabailan tayo nga mangidaton, babaen iti online banking, ket mabalin tayo nga urnungen dagiti sagsagot tayo, tapno maminpinsan nga maidaton, inton mabalinen iti agguummong iti gagangay a panagdaydayaw. We are the children of yesterday's dream. We are the promise of the future we bring. Waving the banner of love to all, to every nation, the rich and the poor. We are the world of the restless and young, and we need a hand to guide us. Build each other as long as we're together, you and me. For together we stand, divided we fall. Together we climb to the top of the world. We can be what we want for the world to see, that we are the children of yesterday's dream. We are the world of the restless and young, and we need a hand to guide us. Build each other as long as we're together, you and me. For together we stand, divided we fall. Together we climb to the top of the world. We can be what we want for the world to see, that we are the children of yesterday's dream. Together we stand, divided we fall. Together we climb to the top of the world. We can be what we want for the world to see, that we are the children of yesterday's dream. We are the children of yesterday's Amen. Kantain tayo nga rod ti himno ti panagyaman ken panagdisipulo nga napaulawan ni Jesus ko umdas kanyak. No siya sinuman kada kayo kakabsat. Iti ngay-ngayangay wenno ti kayat na nga masideg. Iti sakaanan ni Apo. Umasidig kayo laeng. Ni Jesus kumnas kanya biag ragok ken piksan inorasi supliw liwak ken kuana jak matna
pagladingita, isut mamagragsak kanya, nuadala, ingit ko pagragwena. Ni Jesus ko tumdos kanya, isu dinagmayon, ti bendisyon na watek, ti inaldawalan, awanen ti pagkurangan, taaminintid na kanya, ken kwa narag ragsak kuni manumpay. Ni Jesus kong das kanya, isut pagtageda, ken isut niya pagpanawan, isut pudno kanya, isut surute kapudno, isisulat italetku, daw man ken rabi jok sina. Nagkararag tayo. Wen o apo si kalaing ti umdas iti panagbibiyag mi, tano awan kakada kami awan maaramidan mi. Agyaman kami, napudpud no lang unay nga iti biyag sa lunat, ket inpaay mo manen kada kami, ken iting kami panaglangan-langen o apo, nga umay ken kagdaydayaw, nga si sa lunat, inlasat mo kami manen o apo, iti anyaman nga pegpegad no man pay napadasan mi dagitoy. Kas kumadag ito yung anak mo, kas talauna iti panagyaman da o apo, no man pay kas kinunak, nga adu dagiti kapadasan da, naadaan da apo iti kagaw iti COVID, ngem inlasat mo isuda. Isungada kami iti sangwanam tapno agyaman kami apo. Agyaman kami ti kinapateg mo, agyaman kami. Kastame to apo. No kasano kami nga agyaman ka dagiti bibiyag nga isutin paay mo, dagitoy nga sagsagot. Nga daytoy o Dios iti parte iti baknang wenno ti parabor mo. Ipaay mi, idaton mi. Tapno ti kasta apo. No naman iti kasapulam iti iglesia makatulong wenno makabadang dagitoy nga isuin sagot mi iti altar mo. Bendisyon nam nga rod iti tunggal maysa anang ipaay ka dagitoy o apo nga isut panagtalkam ken dagitoy nga anak mo nagtalekmet ken ka. Iti biyag pagsapulan da ken kastamet si bubukal a pamilyada. O Diyos, iti bendisyon mo, ipaay mo kadakwada. Adupay dagiti pagyamanan mi kas kumadag iti anak mo nga simmangbay, iti panagkasangay wenno aldaw iti kalaysada. Dagiti anak mo, o abo nga pinaimbag mo, kadagiti saksakiten iti bagbagida. Dagiti anak mo, apo nga nakaturpos, iti panagadalda. Dagiti anak mo nga naipaaya mo, o Diyos, manan itinda pagsapulan. Ken iti pamilya nga binukil mo, wenno rinipet mo tinananay nga ayat mo, adtoy kami am amin agyaman ken ka. Idawdawat mi nga rudo apo no anyaman dagiti kasapulan, wenno anyaman dagiti kidkiddaw dagitoy nga anak mo, kas kuma dagiti kiddaw iti panangalalwad mo, iti panagbibiyag da, iti panagsubli da kadagiti pagsapulan da. O Dios,
paraburam iti kired ken sa lunat dagiti nga anak mo ket kan kanayon nga alwadan iti panagbiag da. Wenno apo adu dagiti kitkit daw mi kas kuma iti panang salmet-met mo kadagiti sasaom nga isut nangigan mi iti daytoy nga bigat. Ket sapay kumaapo tamangi paay iti kired sa lunat ken liwliwating kami panagdaldalyasat iti daytoy nga lubong. Sikalaeng o apo iti paytanok iti panagbibiyag mi itinagan ni Jesus. Amen at amen. Tumakder tayo kantain tayo kakabsat iti doksolohiya. Di ama ken anak man, ken Espiritu liliwan, dayawen nga ipangruna, di langit ken tidagan. Kakabsat ko ken ayatek idain tayo nga rod, lakamen, awaten. Itinananay nga pendisyon, iti Diyos Ama nga dasa di langit. Iti kan kanayo na panangalalwad panangisalakan, iti ayat dungo na po tayo sa Kristo, kastamat. Iti kaadda iti nasantuan nga Espiritu, kada tayo, tapnon ikanaka iti talna, talged iti panagbiag ken liwliwa. Awaten tayo nga rod, itaken iti agnanayon awan inggana. Amen.